ride today. Wait, just kidding. Yeah, she broke her leg yesterday, so. No, I didn't break my leg. Okay, fine. You got kicked by a horse. Yeah. Your leg was not broken, but there's a big giant ball inside her. It's just swelling. Okay, let's get inside. Iron Man will welcome us. Okay, so there's the things we can do with this thingy. So you can ride the pony, you can feed the pony, and you can ride on the. That looks like a zebra. That's all zebra you can see. No stripes. น่ารักจังเลยเดี๋ยวนี้ขี้เกียจ Everybody's life in your hand, Blinky. น่ารัก Bye. ใจเย็นดิ ไปบอกเขาไปเดี๋ยวขวาดูขวา I know, but how do we make it go? โอเคไป How do we make it go? How to make it go ไม่รู้ค่ะ ว้าว ไม่เตะหนูใช่ไหม ขย่าลูกอ่า ตายตัวนั้นน่ะสิ Hello, horsey. Hello. Okay.ขี่ก่อนนะครับขี่ก่อนขี่ก่อนเดี๋ยวมาให้ก่อนเลยขี่สองคนเลย อะไรอ่ะ อ๋อเดี๋ยว อ๋อได้ขี่ด้วยกันใช่ไหม ขี่เดี๋ยวสองคนเขาจะรู้ โอเค น้องเขาไม่รู้ เขาจะได้ตามกัน เขาตัวเขาไม่รู้เอาเราได้นะ ถ้าเร็วไปบอกนะลูก ถ้าทำมือก็ นั่นแหละ make small circle make small circle เขาซ้อนกัน good ครับ make small circle yep yep looking good ว้าวลองม้วนกลับไปเลยได้ไหมลูกม้วนกลับเลยนั่นแหละม้วนกลับนั่นแหละนั่นแหละ Ooh, looking good.
horse's carrot. เอาอันเดียวก่อนค่ะนี่ค่ะกินเลยกินหน่อยน่ารักจังเลยให้ ไม่หนูนึกว่าจะรับแล้วก็กินเลยอ่ะ อ๋อ This is for the fish. There's a fish. เดี๋ยวไม่เห็น she looks enjoying it so much, eh? Is she like sleeping already? โอ้กินเลยอ่ะ น่ารักจังเลย So this horse is for when the kids want to ride, like don't know anything about horses. Okay, so how do you feel? I feel satisfied. Satisfied. How's the horse? What's your horse name? My horse's name is Jambo. Rambo. Oh, Rambo. So my horse name is Rambo. For a second I was like, Jambo, what? God, my brain is broken. And I also like feeding the fish and the horses that totally stole the carrot from my hand. Yeah, they got a mini zoo, eh? Yeah, with a big giant turtle and rabbits. That my cousin like. Alright. Bye bye. Bye. Thanks for watching.